הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת בבא בתרא דף קי"ד. דריטע שורה. בעצם קומט עס נישט אריין דא אין די גמרא די איתמר, אבער וויבאלד מ'האט פריער געזען אז ס'איז אזא הלכה אז א מענטש גייט אריין מבקר חולה זיין, דריי מענטשן גייען אריין באזוכן איינעם, יענער צוטיילט די ירושה, צו זיי קענען ווערן צו א בית דין, צו עדות, לאמיר זען. ווען דו ווילסט מיר פארקויפן א פראפערטי, מושי, וויאזוי פארקויפסטו מיר עס? ס'דא דריי וועגן וויאזוי מ'קויפט קרקע, אדער מיט געלט, אדער מיט א שטר, אדער אז איך גיי אהין איך לייג ארויף א שלאס, מטלטלין, אויפהייבן, משיכה, א שיף, כ'ווייס שלעפן דעם בענדל, כ'ווייס א בהמה. נאכדעם האבן די חכמים געמאכט א מין קנין וואס הייסט קנין סודר, ביי די חתונה האסט עס געזען, מ'הייבט אויף א גארטל, איך האב נישט קיין געלט יעצט מיט קיין שטר מיט קיין חזקה, גיב אהער, דא האסטו דא האסטו מיין גארטל, הייב עס אויף, די חכמים האבן משער געווען אז די קנין סודר איז אזא שנעלע, אזא שנעלע, איך וויל נישט זאלסט דיך פארקילן, הא? קנין סודר איז אזא שנעלע, מענטש איז נישט אזוי מיושב, א מענטש קען צוריק ציען נאך א קנין סודר, ביז ווי לאנג קען ער צוריק ציען, אינעווענדיג, איתמר, קנין עד אימתי חוזר, מען רעדט נישט דא פון א קנין פון געלט אדער א קנין משיכה, דאס קען מען נישט צוריק ציען, דאס איז, כ'האב אראפגעלייגט די געלט אויפן טיש, געשעיקט די הענט, דאס איז עס, א דיעל איז א דיעל. קענסט נישט זאגן איך וויל צוריק ציען. די קנין חליפין איז א מחלוקת, רבה זאגט כל זמן שיושבין, ווי לאנג מען זיצט נאך ביי דעם זיצונג קען מען נאך ארויסבעקן, רב יוסף זאגט כל זמן שעוסקין באותו ענין, האט נישט מיטן זיצן. איז אמר רב יוסף כוותיה דמסתברא, איך האב א ראיה ווי מיר, דאמר רב יהודה שלושה שנכנסו לבקר את החולה, די דריי זענען אריינגעגאנגען מבקר זיין חולה זיין, יא, און ער זאגט פונקטליך איך וויל געבן פאר מיין זון אזוי און די זון אזוי, איז רצו כותבין, און זיי קענען נעמען די שטרות און גיין צום בית דין רצו עושין דין. נו, מען רעדט דאך דא פון א שכיב מרע וואס ער צוטיילט די פארמעגן וואס ער קען נישט צוריק ציען, ואי סלקא דעתך כל זמן שיושבין, דאך ליחוש דילמא הדר ביה. וויאזוי קענען זיי מאכן יעצט א דין? מען זיצט דאך דארט. מען רעדט דאך דארט. אלא מאי, זאגט ר' יוסף, אז מען האט געענדיגט דעם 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 געשעפט, אפילו מען איז נאך דארט, קען מען שוין נישט צוריק. אמר רב אשי אמריתה לשמעתיה קמיה דרב כהנא, איך האב פארציילט די גאנצע זאך פאר רב כהנא, האט ער מיר געפרעגט ולר' יוסף מי ניחא? איך פארשטיי נישט. און לויט ר' יוסף אז וואס כל זמן שעוסקין באותו ענין איז דען יא גוט? וליחוש דילמא הדר ביה. אפשר קען ער צוריק, וויאזוי וויאזוי קענען זיי מאכן א דין, אלא מאי אית לך למימר, מאכט נישט קיין דין דסליקו מענינא לענינא, מען האט שוין געענדיגט, הכא נמי דקמו והדור יתבי, דף קי"ד עמוד ב', ס'רעדט זיך אויף א פאל, מען האט זיך אויפגעשטעלט, יא, האט זיך שוין געענדיגט די גאנצע. והלכתא כוותיה, סתם אזוי ווי רבה און רב יוסף קריגן זיך איז דאך די הלכה ווי ווי רבה. דא והלכתא כוותיה דרב יוסף ביי די דריי הלכות. אנפאנג פרק דף י"ב האבן מיר געהאט א האבן מיר געהאט א הלכה ווען מ'צוטיילט ווען מ'צוטיילט א פארמעגן צו איינער קען טענה'ן איך וויל האבן די פעלד נעבן מיין פעלד לגבי שדה, ענין דאס איז די זאך וואס אונז רעדן מיר דא, און מחצה זאגט רשב"ם איינער זאגט פאר זיין ווייב נכסי לך ולברך. וויאזוי ס'ווערט צוטיילט, צו מ'קוקט איר אן ווי א קינד, אדער מ'קוקט איר האלב און די קינדער האלב. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען. מיר גייען ביז די משנה? לאמיר גיין ביז די משנה. ס'איז געשטאנען אויך האשה את בנה. א פרוי ירש'נט איר קינד. פארשטיי נישט. פרעגט די גמרא הא תו למה לי. האסט דאך שוין געזאגט הא תני ליה ברישא. האיש את אמו והאיש את אשתו. יא. ובני אחות. וואס? נאכאמאל. איש את אמו. נוחלין ומנחילין. נוחלין ומנחילין מיינט דאך אמו את האיש. וואס יא? מיינט פארקערט אויך. מיינט דאך פארקערט אויך, דו דארפסט איבערזאגן. הא קא משמע לן דאשה את בנה דומיא דאשה את בעלה, דאס וויל איך דיר זאגן. מה אשה את בעלה אין הבעל יורש את אשתו בקבר, א מאן קען נישט ירש'נען זיין ווייב ווען זיין ווייב איז אין קבר. שוין פריער געשמועסט דאס, יא? ווען זי שטארבט, וואס זי האט געהאט, דאס קענסטו ירש'נען. אויב נאכדעם וואס זי איז געשטארבן איז געשטארבן איינער וואס פון איר פעמילי וואס זי ירש'נט יעצט, גייט עס נישט צו דיר. די זעלבע זאך אף אשה את בנה. אין הבן יורש את אמו בקבר להנחיל לאחין מן האב. שאקל נישט די קאפ ווייל דו פארשטייסט נישט וואס איך האב געזאגט. נאכאמאל. אשה את בנה אין הבן יורש את אמו בקבר. קינד פון די מאמע. ווען די קינד איז געשטארבן, ירשנ'ט ער נישט די מאמע טויטערהייט אז ס'זאל גיין פאר זיינע ברידער וואס ער האט פון זיין טאטע. ס'וועט ענדערש גיין צו איר משפחה, צו איר פאמיליע. אמר רבי יוחנן משום רבי יהודה ברבי שמעון, דבר תורה האב יורש את בנו והאשה יורשת את בנה. יא? אבער שטייט דאך מטות, אונז האבן געהאט מטות, מטות מיינט דאך ביידע. ומקיש מטה האם למטה האב, מה מטה האב, אב יורש את בנו, אף מטה האם, אשה יורשת את בנה. פרעגט איך פארשטיי נישט דף קט"ו, איתיביה רבי יוחנן לרבי יהודה ברבי שמעון, האשה את בנה והאשה את בעלה ואחי האם מנחילין ונולכין, נו וואס זאגסטו, ווערט דאך א אשה איז נישט יורשת את בנה, אמר לך כ'ווייס נישט וואס דו רעדסט, משנתנו איני יודע מי שנאה. די משנה קען דאך נישט זיין. העלא? א אשה ירשנט יא? א מאמע ירשנט יא? די זון. מאמע ירשנט די זון און די פרוי ירשנט די מאן. ניין, אשה את בנה אויף ביידע וועגן. וואס זאגסטו וואס זאגט די משנה נאך? פרעגט ער פארוואס זאגסטו נישט אז רבי ולימא ליה זכריה בן הקצב היא וואס ער דרשנט נישט מטות און ער האלט א בן און א בת זענען שווה. לא מיתוקמא מתניתין כרבי זכריה בן הקצב ווייל דקתני בני אחות נוחלין ואין מנחילין. און אונז האבן דאך געלערנט אין א ברייתא בני אחות ולא בנות אחות. האב איך דיך געפרעגט למאי הלכתא וואס קומסטו מיר דא זאגן בנות אחות אמר רב ששת לקדן. נו ואי סלקא דעתך מתניתין איז דרבי זכריה בן הקצב ער טענה'ט דאך אחד הבן ואחד הבת שווים בנכסי האם. במילא קען נישט זיין אז אונזער משנה איז זכריה בן הקצב. פרעגט אבער די גמרא ותנא דידן, עפעס שטימט דאך נישט מיט אונזער תנא, ממה נפשך? אויב דרשנ'ט ער מטות, דעמאלטס אשה נמי תירש את בנה, פארוואס זאגסטו אשה אינה נוחלת את בנה? אי לא דריש מטות איז דאך בן קודם לבת בנכסי האם מנא ליה. לעולם דריש מטות, נאר שאני הכא דאמר קרא, וכל בת יורשת נחלה, די ווארט יורשת איז איבעריג, יורשת ואינה מורשת, ברוך השם האט מען זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. שוין נו. ווי ביסטו סוכות? ביי די מאמע, מקיים זיין מצוות כיבוד אב ואם, אה! א מורא'דיגע זכות. זיצן אין די סוכה מורא'דיג פרייליך. ער האט נעכטן געפרעגט זייער גוט, ביז וויפיל איז די שיעור פון פון האלטן שמוציגע טעלערס אין די סוכה? געווען נעכטן ביים שיעור? אה, דיין טאטע האט אריינגעפרעגט. אבער איך האב נישט געוואוסט אז דאס קען אויך זיין א נערווענדיגע סעיף. יעדע מאל ווערט אזוי. ס'דא וואס הייסט נו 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 שמוציגע כלים נו שמוציגע כלים. אזוי ווי א שבת'דיגע סעודה. נו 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 שמוציגע כלים ארויס ארויס. קען דאך נישט מאכן פונעם גאנצן יום טוב א שטיק א נערוון זאך. קען נישט מאכן קיין נערוון זאך, דו וועסט מאכן נערוון זאך, הערסטו דער מענטש וועט דאך האבן די סוכה און ער וועט אוועק ווארפן דעם סוכה, און ער וועט שרייען נעם אוועק פון מיר די גיהנום, מאך עס א א פאן זאך, א געשמאקע זאך. נישט ווי א משיח. אז דו וועסט טרעפן דיין זון אינדרויסן עסן חוץ לסוכה, דו וועסט אים שלאגן? רחמנא ליצלן, איך הער מעשות וואס איך קען נישט גלייבן. ווען געב איך א פעטשל פאר מיין קינד אז ער רעדט צו מיין ווייב מיט חוצפה? דארף מען דרך ארץ פאר טאטע מאמע. ער איז דאך א קינד, ער איז דאך פטור, דאך פטור פון מצוות. אלע מצוות וואס מ'טוט מיט אים איז ווען ער גייט ווערן א בר מצוה בחור. זאל ער זאל ער זאל ער שוין זיין רגיל אין דעם. און א בר מצוה בחור איז מען נאך אלץ נישט מעניש. דארף נאך האבן שתי שערות. נאך אלץ א קטן. און נאכדעם און אפילו מיט ביטול, אויף ביטול מצות עשה געבט מען נישט קיין שלעק. א מענטש האט א לאו, צוויי עדים מיט התראה, וועט בית דין קער נעמען, נישט דו. בקיצור מ'דארף זייער אכטונג געבן אז די מצוות זאלן אריינגיין מיט א געשמאק אין די קינדער. וואס איז געווען מיט די שיעור נעכטן? געדענקסט די מעשה איך האב פארציילט נעכטן? אה, ס'איז געווען א בחור, געדענקסט די מעשה? איך האב געוויזן די פיקטשער. איך גיי נישט זאגן די נאמען דא, ס'איז א היימישע משפחה. איך האב אויסגערעדט אינמיטן מגילה ליינען פורים, מיין טאטע האט מיך אריינגעלייגט אין סעלער פאר א גאנץ פורים פארשפארט. איז ער אנגעשריבן מיט כתובת קעקע מיט טאטואים. און ער זאגט א גוטן טאג, א גרויסע מגן דוד, ער קומט פון א אנטי ציוניסטישע שטוב, שטייט א גרויסע מגן דוד, רחמנא לצלן, נאכאמאל נישט, כ'רעד נישט אז ס'איז א תירוץ, אבער ס'איז א תירוץ, א גוטע תירוץ דאס. נאכאמאל א מענטש קומט זאגן אז איך קען גארנישט טון, איך ווער נערוועז פון אידישקייט. אויב דו האסט עס אריינגעלייגט מיט געצווינגענערהייט, גייט נישט ארבעטן. על כל פנים מ'זאל מאכן א שיינע סוכות און מ'זאל זיין פרייליך מיט די קינדער און און מאכן פרייליך די ווייב. אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו די אושפיזין קומען, זיך קענען גוט אלעס אויסבעטן, ברוך השם.